alma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Oyunun isminin öyle bir şeydi arkadaşlar. Öyleyse hemen oyuna başlayalım. Benim burada bayağı bir şeyim var arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Bu arada kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Öyleyse bunlardan kullanalım. Benim de adım ödüşüyorum ya. Bu şeylerden mi ödüşüyorum? Hayvan yok mu buralarda? Onlardan benim sevdiğimiz şey. Hava. Bizi buraya bırakanın var ya ben. İçinden geçiyorum ya. Bizi buraya bırakmışlar. Kuşlar var bizi. Biz bak bakıyoruz. Bir sandık bir şeyler. Ağaç keselim bakın. Aynen. Bu oda yasak kalma oyunu gibi bir şey ya. Hayatta kaldı. Arkada. Aha kırdım. Güzel. Aha bir daha var. Evet. Şimdi lütfen bunlardan var. Yapacağız.
bayramdan zövq al. Dostlar və Pepsi.
bayramdan zövq al. Dostlar və Pepsi ilə.